Шираттағы тәбіріклеу қатын тыңларға зәңгір экраннар қоршына Нұрзиле ханымны шақырып қалабыз. Қадірлі туғаныбыз Нұрзиле Ғалимжан қызы Шафиқованы 55 жаслы юбилейі оңайынан шын күңілден қытлыйбыз деп башлана жылы іштәлікле қат елларында. Нұрзиле, сен менім бірден бір қыз туғаным боларақ, ғымыр бұйына тұрмышымда зұр таянышым болдың. Ауырлықлар келсе болыштың, шатлықларыны бөліштің. Туған жанлылық, кішіліклілік, мехірбандылық, хызмет сүйу кебік сифатларыны сен атабиғат бик көп итеп берген. Өткен тұрмышың матур итеп еші білдің. Тұрмыш іптәшің назлы пар қанатың білән нықлы тату ғайлы қырдығыз. Бірден бір олығызға тиешлі тәрбия беріп, тұрмыш жылына шығарға ердем еттігіз. Нұрзиле, сен елінің ең гүзел вақытында яз башында туғансың. Шуңа көрі язғы құяш, жылы нұрлары білен сенің бейрәміңні яқтыртсын, ешеу күші үстәтсін. Язның аулы күлі шешеклері сенің еңні бізәсін. Яқынларың әр вақыт енешінде болсынар. Бар тілеклерің тұрмышқа ашсын. Бір еректен тамған екі тамшы, бір қорашының екі назы біз. Осыл күмішлерден мен қадірлі, бір онаның екі қызы біз. Ұлы мәхәбәтінің жемішлері, сен опайым әмін сіңілкеш. Жан жылысын йыллар соқлы көрсін, әр ертемді опам деп үндеш. Ең зұр бәхет екен қыз туғанға сіңлім дейіп опа болуы. Бізнің тамыр бірге біріккен бет, бірге өтсін ғымыр еларым. Ең матур тілеклер бән бәхетлі ұзын ғымыр тілеп, опаң Нұриде әм оның ғайлесі дейілген әліге қытлау қатында. Шеше бүгілер күлі, жиллерді дәртіні бүгін. Бары дүнияда бәйрәмі күні, сенің бит туған күнің. Туған күнің, туған күнің, көңіліңе дәрт үзітәсін. Сенің қарбір туар күнің, сетсін бәқіт күлтәсін. Туған күнің, туған күнің, көңіліңе дәрт үзітәсін. Сенің қарбір туар күнің, сепсін бәқіт күлтәсін. Ойыны күлкі үзілмәсін, сыйлы табынарымда. Шәй ұрталары ғына бит, өміріңі қалемдарында. Көңіліңе дәрт үзітәсін. Сенің қарбір туар күнің, сепсін бәқіт күлтәсін. Туған күнің, туған күнің, көңіліңе дәрт үзітәсін. Сенің қарбір туар күнің, сепсін бәқіт күлтәсін. Күлтәсін. Туған күнің, туған күнің, көңіліңе дәрт үзітәсін. Сенің қарбір туар күнің, сепсін бәқіт күлтәсін. Сенің қарбір туар күнің,
Құрметлі дұслар, шының білен құтлаулары программысы тамам. Құтлауларығызны бейрем тәбіріклеулерігізні бауылы телебенісіна кетіре оласыз. Білішмелер үшін телефон 5-43-43. Әхәзірге мен сізнің білен сау бұлашам. Ұйос сұлышы ғойлелерігізге именлік әм сафылық алып келсін.